Manja Tenzing Hanse asang adilar along sang kipipe si achiklo chiklo ajok rat atum ning kipung kachepeklang. Manja Amlokhi LP School along ta Sisu Mela ajaimek mesen pen katalondun. MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar atum pherangke amei kephapon. Kardom, neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen akenangsot abirta non angton pen arju-iktha. Manja Tenzing Hanse asang adilar along sang kipipe si achiklo chiklo ajok rat atum ning kipung kachepeklang. Corruption zero tolerance asorkar mate Bharatiya Janata Party asorkar atum kachipuver corruption klemkle lapen paklem longle pu meithai along hangkong apor ahutsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan langphotsi Lumbajong LAMPS keparlopon Manja Hidim Timung arong amen pen kelongpon episode mate sorkar pen kidukdet arat atum aphan kapanongpon asang kipiponpesi achiklo chiklo pura rat athengno lamki keklang. Labangso alamki along pherangke atum kahumri dam ahut Tenzing Hanse ahem asor abang alanglitum kechokche dokok aphi ta alam ingtang uisi sodak jak asonsi thekponlong. Lapu rong arat pen kaningjepon ke labangso adilar along rong throk arat aphansi keparlopon. Sita sang kejor kanghu kedokok ajok sang keronre si achiklo ke-ong puta akoi arbokpon. Lasonsi sang kangton nangji adim along bibesi hem arlo bilapo sang avelo pusi rat aphan kaiketa kapamanghu puta rong arat atum pen akoi piponthu. Tangte non hadak arat atum pherangke athengno nangkethandun alamthe le non angton pen arju-ik sinang. To, dak nanglitum, dak kevang apot neli nanglitum aphan aphrangsi akachoro pilo. Lapulo dak le nelitum adilar along ke adilar amen abang ke Tenzing Hanse adilar. Lapulo he. Anke ladak rong throksi si keparlo. Rong throksi parlo pen lasonlo bang throk along pen, bang throk along pen bang phli thanpetpo banghini vet, banghini vet along ta, banghini vet along ta, ako hala ilin along ta, lin pho along ta, ako ilin thanthulang. Jo lapuson si keklem. Ako la chot ta kali, la chot ta kali ako ladak hedi sang kelongle achiklo si ke-ong. Jo lapu. Anke hedi, ladak hedi ha ladak sang bikokpo anke adilar ke dak asi do anke haladak pensi nelitum sang cho-endam nangnang. Jo lapu auto, tempo, lahai kachuriap si ako kedam thanang lata ako dam nak titi haladak ta ave pu. Lasonsi kipu. Lasi la-ansi neli nanglitum aphan ke pachini longpet ahokpet alam lo lake. Ante la non evang ipen ke nanglitum longponver nangji ma mate koson ya? Nelitum ke kalanglo, nelitum ke keduk kelak atum kadokave ta do ke lasi ke longver te, longver nangpo pu abang lo. La nelitum kelong nangji arai ateng, nelitum kelong nangji aron ateng ke nelitum kelong nangpo pusi kadokave rat anta mathalong pen neli ahin pen ta lasonsi pulo. Oh, ne la non nanglitum labangso arong amen abang kopilo ne? Sarthe Arong. Oh, non nanglitum la sang along alo dokok pen tame sang longponpedet pusi arjulong, laso alam ko-an ahok la nanglitum thantha. Oh, ahok lo nelitum along ke amonit ke bang throk ta sang nangkepi amen ke bang phli vet. Anke bang phli vet ta ako, bang phli vet ta ako lin pho ye apot ta lin phli vet. Ilin thanthupet la. Anke nelitum ke ako non ta isi lam jo non chiklo jonni lo puta arnisi ta phone nangkurilo, nangche-en noi puta damlo damna. Asang ave puko. Hala chiklo nang ta pipon ma pipon pen te la? Ahut pen ke pipedet ta do. Pipe si ong de. Pipe si ke-ong. Anke bicheng aru ison sang kave ahut ke anke lata akhana. Anke tipber nangji pupo, tipber ke hedi, tipber det aphi ta anke asang nangpipedet ta do. Chetang tilo pulote aso chiklo kelonglelo. Achiklo jon vang piver nangji anke puke nelitum aphan chiklo jon along pen ke ko-an lo ipit ta pipe. Chiklo jon thom pi pupo pipedet. Anke ulai dia ro hadak pen nangpipe. Anke haladak pen haladak Manja along ana dealer bikokpo. Haladak asang dak bikokpo anke ladak an kevan belong ke rong asor si bhara auto tempo che kachuriap po lasi ako hadak ke-en dam senang. Ante lata longle. Longle sa batai ke-ong. Te laso chiklo nangtum longledet pen mo chiklo laso kelongle apharman nangchipithuji ma? Pipe. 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 Longle dei. Avedet titi pupu. Avelo pupu. Oh, ante la non lason thakthak kelongle atum ta along kaprek ta dolang ma? Do-o la ladak la. Ladak la dealer along ke keparlo atum an ke lason angsi. Kelongle si ke-ong-ong, kelong pen pute. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Manja Amlokhi LP School along ta Sisu Mela ajaimek mesen pen katalondun. Lakha 21 Borjan ahavar Amlokhi LP School along Sisu Mela ajaimek kapamandun. Labangso along School Managing Committee along meiphu On Teron chetongdun. Lapen bangso amei along Amlokhi along rat asai klembangphu Bapuram Rongpi, Sukursing Phangcho, Bidyasing Rongpi, Rajesh Rongpi, lasonsi Rongthelu ahavar along rat asai klembangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pidun. Lasonsi pini bangso Sisu Mela ajaimek along Amlokhi LP School along Mothers Groups along klembangphi atum sitame chetongdun. Lasonsi Amlokhi LP School along thanbang lake Omphu Terangpi lapen Kadom Terangpi anparta Elizabeth Teronpi atum henlo. Lasonsi Manja ahavar Amlokhi LP School along ta pini Sisu Mela ajaimek mesen ingsamjin pen talondunlo. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council New Conference Hall ahem along MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar atum pherangke amei kephapon. Patumi Vosik achiklo niphai 30 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council New Conference Hall ahem along MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar atum pherangke amei phaponsi arsikjit mate klardak pen solar project apharman Lahorijan, Chotolengrijan, Borlengrijan, Lalmati, Karagaon, Longkathar lapen Nahorjan, Borhamoja pangrumpet pen bigha 18,000 alongle anparta kuti 4,000 atangka bangso solar project apharman panongpontanglo pusi pangdakpon. Anparta bangso solar project along penang an non ove kimi atum aphan grade 3, grade 4 voreng anghoi pekponpo puta pachiniponthu. Penang an Karbi Anglong organization lapen opposition political party atum kejongdun hadak kedovek arat atum aphan thang kejoike avarsai ta pipe pu alam ke ahok kali. Athe bangso solar project keklemponji adim ke rong ave, monit kedo adim kali. Central government, state government lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen langchari dam pamesi bangso solar project kedeng puta pherangke amei along klardak pen pachinipon. Anparta komatne CEM, MLA, EM, MAC asomar atum amen longle apatta selam puke ahok kali. Jongsi ahok pulotangte approve nangpaklangdak nangji puta pherangke amei along jongponthu. Tangte non solar project aputhak pherangke amei along klardak pen kethan alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Council pen 18,000 bighas solar project aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen longle pek-etlo. Lapen ke laso project abang ke 4,000 crore. Lapen la 18,000 bighas labangso pekpe aphrang ke haladak arong keduk atum aphan an sitame nelitum abatai batai, batai pho throk ladak Karbi Anglong Autonomous State, Autonomous Council along conference hall, old building lapen new building a conference hall along nelitum abatai batai lo chingvai lapen chekroi rapsar pensi labangso a solar project aphan ke kepekponlo. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha abang lapulo je ladak abang interstate a border, lahai border pen neli kacheraiji aphan sitame ilitum laso solar project dolo tangte ladak cherai pon unpo. Lapen ke cherai pon unpo, lapen abang ladak voreng avarsai sitame third grade, fourth grade sitame ilitum 1000 bak laso avoreng avarsai doji, lapen ke ladak adung arai a-area sitame ladak laso solar project pen penang an akerap abang ke longponpo. Lapen ke labangso 18,000 bighas labangso arlo along jongsi mane sungdundetji, phodundetji alongle phelang sitame nane akesung dokokji pulote netum Karbi Anglong Autonomous Council pen along kaprek adim sitame kepekponji aphan lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chesikponlo. Lapen ke jasemet pet nelitum kelangdam abang ke ladak 18,000 jitu bighas kepek adim abang ke ladak abang ke Karbi atum lapen ke ladak indigenous labangso akhei atum abang alongle phelang kedo adim ta kali, ladak abang ke khali adim asonsi dolo, lapen nelitum chingvai rapsar pensi la-an alongle ke kipilo alam abang ke. Lapen ke labangso a-solar project kedo pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak abang ke kelongponji abang ke ningkan isi along 300 to 400 crores ilitum Karbi Anglong Autonomous Council abang longponpo. Revenue abang longponpo. Lasi lapen ke ladak ajahak asong atum APSLC labangso asong atum rat aphan kethan ponthap, kamang kepapanghu ponthap, ladak ke CEM sir asopo Sengdon Ronghang, CEM sir ahem asor Kache Teronpi, lapen ke Amarsing Tisso neliphan, lapen ke Secretary Revenue CEM Taro, lapen ke EM Kache Rongpipi ta ladak ke patta pen ne keselamdun ajatdun lahai rat aphan kemang pamanghu thap, kethan ponthap, ajat ponthap abang ke netum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen pinrem ponlo. Lapen ke jongsi laso patta do pulote alang jo amahang amek do pulo tangte nangpaklang oi. Number isi. Lapen ke rat aphan nelisi phone kelosi kether kehap, lapen ke CEM ta jongsi ladak jongsi mane jongsi laso alongle kacherai along padikdardun jatdun pulo tangte police panepji ajatji lason kether kehap, labang ke rat aphan kemanghu alam chot. Lahai abang ke netum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemkle, lapen alanglitum kipu, ye 15,000, 15 kilometers adang abang ke radiation kadokave dopo, kheti bati ta memedetji ta. Lasi, lason kheti bati kadokave ke memedetji, laso alam ta ave labang. Solar project along ke radiation basi ave, lapen lason alam ta ave. Lapen alanglitum kethan pamang 400 crores. Lasi rat aphan pachini daklo, 400 crores kali lake, 4,000 crores. Lapen India angkang along abang ke lake jasemet pet abang ke Rajasthan abang doponlo, lapen second abang ke ilitum Karbi Anglong along labangso solar project abang ke nangbiponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke kaike mata inter district border, lapen kaike mata inter state border abang kacherai ponji labangso avarsai kadokave pen sitame netum klem ponbomlo. Lasi Dudu Colony along sitame netum batai hini, batai thom, batai eviction ponlo, lapen non Langkaijan anat sitame netum batai hini eviction ponlo, latum High Court along case pidet, non abang High Court along sitame Karbi Anglong Autonomous Council hai pon-etlo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.